D'ailleurs, tijmilin ass-agi, seg wansi-agi ttekkent-d si la création. Mačči si très belle interprétation. Yiwen d nekk, je préfère mourir avec ma mauvaise création que de vivre avec une très belle interprétation. Seg wansi-agi ttekkent tejmilin, seg usnulfu. I wakken tizlit taqbaylit ad taẓ ar zdat, ilaq usnulfu. Bon, wagi tura wen-d-awiɣ kan akka yiwen usefru n tayri, iḥemmel-it ccix, iḥemmel-it Ṭaleb Ṭaher, wa ad yili di lxaṭer-nwen akk akka tellam dagi. Ruḥ. Ruḥ, iberdan d laman ɣur-m kan ṣeɛben wussan, iṣɛeb ma tnadiḍ f ulac, ruḥ. Tenwiḍ tayri d awal kan, ssem-is yexḍa izerman, d taḍuṭ yexḍan aqerdac. Ruḥ, iberdan d laman, uglan mesden i tkerrac, ruḥ. Ruḥ am ma tafeḍ am axir, nekk ufiɣ qbel ad truḥeḍ. Ḥulfaɣ qbel ad myextir. Iḥka-tt lǧib i wayeḍ, tennulfaḍ-d kan yennefqad lxir.